inicio, e opening ceremony pa locual ta trata e di tres edicion di e campeonato nacional di gimnasia artistica na Aruba. Esaki ta locual cu nos a cuminsa cu nele algun aña atras pa por brinda e gimnastanan e posibilidad di por competi kinan na cas mes. Banda di esey nos tin tambe e competencia internacional cu ya caba nos tabata tin un edicion di djele y otro aña cu Dios su poder esaki ta bay ta tumando lugar un biaha mas atrobe. Federacion di Gimnasia riba su mes tin mas o menos dieseis aña cu nos ta existiendo na e momentonan aki y awe nochi mi por bisa cu hopi orguyo cu nos tin tur tres club, den e caso aki Club Avance, Club G-High Gymnastics y Club Perla Gymnastics compitiendo awe cu un gran cantidad grandi di atleta. Banda di esey di ta compitiendo awe nochi y mañan pa locual ta trata e nivel di artistica. Nos tin tambe djadumingo e competencia di locual ta trata e Skills Festivals cu ta e parti recreativo di gimnasia na Aruba. Sigur gimnasia durante e ultimo añanan a desaroya su mes inmensamente hopi y grandi y nos ta spera di por sigui wak mas mucha develop nan mes. E aña aki nos tabatin oportunidad di por a manda cuater atleta total pa Colombia, pa e Suramericano. Nos ta sumamente orguyoso di nan, p'esei ta locual ta trata e gimnasia artistica, pero tambe gimnasia ritmica a bin ta develop su mes ultimamente cu oportunidadnan hopi grandi y nos ta sumamente contento pa cu esaki. Interes ta inmensamente grandi. Mi por bisa cu nos tin un gran cantidad di atletanan cerca tur tres club na Aruba y esey ta haci cu mas y mas e interes, e desaroyo di gimnasia ta birando mas grandi na Aruba. E basicamente na e momentonan aki e tres clubnan cu nos tini ta sigur cu un gran cantidad hopi grandi di mucha. E no ta fácil pa lanta un club mirando cu bo tin mester di necesidadnan basta grandi, bo materialnan ta basta caro, dus e no ta algo ta fácil. Nos como federacion mes den momentonan aki ta purbando di por haya un centro di gimnasia pa asina por brinda un miho calidad vooral riba e nivel di desaroyo di alto rendimiento. Nos tambe como organisacion kier weta nos atletanan sigui desaroya riba nivel internacional, riba e tarima internacional. Des esaki ta exigi sigur un inversion grandi di parti di no solamente federacion pero tambe di parti di e clubnan. Dus nos ta kere cu n'e momentonan aki cu e tres clubnan cu nos tini sigur nos ta brindando un nivel di gimnasia basta halto. Aruba por mihor sigur cu si y nos ta haciendo esaki tambe dor di brinda e coachnan n'e momentonan aki e desaroyo den forma di cursonan cu nan ta volg tanto local como internacional tambe. Well, basicamente mi por bisa cu lately nos tin un grupo Tòg ku ta lantando kabes di mucha hòmber, tantu Perla Gymnastics komo G-High Gymnastics tin un sekshon di mucha hòmber den momentunan aki ku ta bezig develop, dus nos ta weitando ku e ta lantando su mes bèk. Algun aña atras esaki tabata ta den un desaroyo basta grandi, lamentablemente e hóbennan ta bira grandi i nan ta kontinuá den un otro direkshon, pero nos tin ku bisa ku últimamente esaki ta hayando su interes bèk di nobo i nos ta sumamente kontento pa ku esaki, sigur ku si. Esaki sigur lo por wak djadumingu awor durante Skills Festivals kaba.